Nek yiwen d amsedrar iṣubb neɣ yehwa ɣer temdint yesɛa ccɣel, iteddu deg trottoir. Iteddu, iteddu, taswiɛt kan indeqqac deg yiwen ublaṭ qrib iɣli ɣef yiwen wergaz mačči n tmurt-ayi. Yusa-d d amallay neɣ d aḥewwas, d aturist seg Marikan. Imi d-iɣli akken fell-as, yenna-yas-d s tegnizit: "I am sorry", lmeɛna-s samḥ-iyi. Aqbayli-nni amsedrar ur yefhim ara. Yenna-yas: "Nekk mačči d asuri", yenna-yas: "Nekk d aqbayli d mmi-s n udrar." Aselmad iseqsa-d inelmaden-is d imeẓyanen, yenna-yasen: "D acu d ccer?" Ikker issawel-d yiwen, yenna-yas: "D setti." Setti lmeɛna-s d yemma-s n yemma, llan wid i k-is-iqqaren jidda daɣen. Iseqsa-t uselmad-nni, yenna-yas: "Amek akka d setti-k?" Yenna-yas: "Lawd imi ara d-tas setti axxam-nneɣ, selleɣ-as i baba iqqar-as i yemma: 'Atta-y tewweḍ-d temcarrut-nni yemma-m, ah.'" Yiwen wergaz yewwi lkettan neɣ leqmac ɣer ujennay neɣ axeyyaṭ neɣ aṭayur, ad s-d-ixiḍ aserwal. Xerṣum imi yewweḍ ar ɣur-s, issefhem-it-id merra amek ara s-t-id-ixiḍ. Lemmi ifuk, isteqsa-t-id uṭayur-nni. Yenna-yas: "Tzewǧeḍ neɣ mazal?" Yerra-yas-d urgaz-nni, yenna-yas: "Zewǧeɣ, yerna ɣur-i dderya ɛad." Isteqsa-t-id uxeyyaṭ-nni, yenna-yas: "I d aɣ-ttini-d anda k-yehwa k-d-xiḍeɣ lǧib-nni n twaffra, poche secrète." Nek yiwen irza d inebgi ɣer uxxam n umeddakel-is. Lemmi ččan, fṭren, ffɣen-d cwiṭ ɣer tebḥirt ad bbuḥran. Dɣa teddun, bab n uxxam-nni yessefham-it-id akk d acu yellan deg tebḥirt-is. Lemmi d-wwḍen ɣer yiwet n ttejra, inebgi-nni yesteqsa-t, yenna-yas: "D acu-tt tura tayi?" Yerra-yas-d umeddakel-is, yenna-yas: "Teẓriḍ ay ameddakel d acu-tt tayi?" Yenna-yas: "Tayi deg wasmi nennuɣ tikkelt tamezwarut nekk d tmeṭṭut-iw. Ih, tura ɛeddan fell-as azal 20 iseggasen aya ɣer deffir. Ẓẓiɣ-tt i wakken ara teqqim akken d ccfawat." Inebgi imir iqqers s taḍsa. Yenna-yas: "A lukan mkul amenɣ ara nnaɣeɣ nekk d tmeṭṭut-iw ad ẓẓuɣ ttejra, ilaq ssuliɣ-d lɣaba tura." Yiwen wergaz yuɣal deg usikel neɣ deg voyage, iɣab f uxxam kra wussan. Dɣa argaz-ayini ẓẓay ssmeɛ-is, ixuṣṣ ur isell ara akken iqum. Imi d-ikcem ar wexxam-is, isteqsa tameṭṭut-is, yenna-yas: "Malu ken-ixuṣṣ kra, malu d-isteqsa ḥedd fell-i?" Yenna-yas: "Ḥeqqa, teḥḍreḍ i tmeɣra-nni n lǧiran-nneɣ iḍelli?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is: "Ah," tenna-yas, "iḍelli wellah ma ruḥeɣ. Iɣleb-iyi ɛeyyu, zik ay ruḥeɣ ɣer wusu ad ṭṭseɣ." Yenna-yas: "Umbeɛd, aṭas n lɣaci d-yusan ɣer din?" Nek yiwet n teslit imi d-izzi fell-as l'anniversaire n-ines amezwaru deg uxxam n wergaz-is. Yenna-yas urgaz-is: "Ihi tura i d-tiniḍ d acu i tmennaḍ, ad m-tt-id-ɛelleɣ d tarezzift neɣ d lkadu deg l'occasion-ayi-inem." Txemmem tmeṭṭut-is akka cwiṭ, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ad k-iniɣ tidet, wellah ma bɣiɣ ad k-sxeṣreɣ. Lameɛna imi k-yehwa akka tebɣiḍ ad yi-d-tɛelleḍ tarezzift, ɛelli-yi-d kan akka ayen fessusen fell-ak. Icaṭ-iyi ma tewwiḍ-iyi-d afus n tjeǧǧigin tizeggaɣin, f akken sɛiɣ iseggasen di leɛmer-iw." Tenna-yas: "Yerbeḥ, wayi d ayen isehlen." Iruḥ ɣer bu tjeǧǧigin, win izzunzan tijeǧǧigin, yenna-yas: "Bɣiɣ ad yi-d-tɛelleḍ afus n tjeǧǧigin, zzi-s 20 n tjeǧǧigin tizeggaɣin, akken tesɛa tmeṭṭut-iw d iseggasen di leɛmer-is, ad s-tt-ɛelleɣ d tarezzift i tmeṭṭut-iw f l'anniversaire-ines." Iɛella-as-d imir afus n tjeǧǧigin. D acu kan, irna-yas-d 10 tjeǧǧigin tizeggaɣin sɣur-s d lmeɛṭa. Ibɣa ad t-id-icerreh, ad t-id-issefreḥ. Argaz i yimir iṭṭef-d afus-nni n tjeǧǧigin mebla ma iḥseb-ihent. Iwweḍ-d ɣer uxxam, ifka-yas-tent i tmeṭṭut-is s lferḥ d ameqqran. Lemmi d taṣebḥit n wazekka-ya, argaz-nni iṭṭef abrid-is ɣer lxedma kan, tameṭṭut-nni terwel ɣer uxxam n baba-s. Tceyyeɛ-d imir imawlan-is, teṭleb-as inebran. Teẓrim i wacu i texdem akka? Aziɣ teqra nnqes. Mi teḥseb afus-nni n tjeǧǧigin tufa 30. Tettɣil am akken d astehzi i yestehza fell-as, yerna-yas-d 10 iseggasen di leɛmer-is. Nek yiwen d amattar ibedd f tewwurt n yiwen wexxam isṭebṭeb-as. Iffeɣ-d bab n wexxam-nni, d amɣar d ameqqran. Yenna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, ma tesɛiḍ kra wayen illan d aqdim ur t-teḥwaǧeḍ ara, efk-iyi-t-id i wudem n Rebbi." Amɣar-nni iluɛa-yas i temɣart-is. Yenna-yas: "A Malḥa, a Malḥa, arwaḥ ffeɣ-d, atan illa wi kem-yeḥwaǧen." Nek sin yergazen iɣallen n laman ṭṭfen-d yiwen wergaz deg iɣallen-is. Tteddun ad t-awin ad s-ɛellen tasellallut, ad t-ɛellqen deg temrart, akka i ḥekmen fell-as deg uxxam n ccreɛ. Dɣa mi teddun akken, ɛeddan-d zdat yiwet n tmeṭṭut, udem-is yecmet d aya kan, Rebbi ur ɣ-ttqasas. Tenna-yas: "A lukan ad k-d-sellkeɣ ur k-ttnuɣen ara, d acu ara txedmeḍ?" Yerra-yas-d, yenna-yas: "Ih, a lukan ay txedmeḍ akkenni, ayen i d-tcerṭeḍ ad t-qebleɣ." Terra-yas-d, tenna-yas: "Ccerṭ-iw ay taɣeḍ." Iqleb-d urgaz-nni ɣer widak i t-id-iwwin akken. Yenna-yas: "Ayaw, ɣiwlet, ɣiwlet ɣer temrart, ur yesruḥayet ara lweqt." Tameṭṭut truḥ ɣer ṭṭbib. Tenna-yas: "A duktur, atan ddwa-nni lfurṣa i s-tefkiḍ akken i urgaz-iw ur yi-teɛjib ara. Inna-yas: "A lxir ncallah." Inna-yas: "I wacu? Ur s-terni ara yeɛni deg lǧehd?" Terra-yas-d. Inna-yas: "Ih." Inna-yas: "Terna-yas-d deg lǧehd lammi bezzaf. Argaz Rebbi ṣṣawt tura lammi yessaɛlay ṣṣut-is zdat-i." Ttmeslayen sin yemdukal wagar-asen, inna-yas yiwen i wayeḍ, inna-yas: "Lhar tameṭṭut-iw ar d tasusmant kan, si ɣil s wamek ara tesleḍ i tmeslayt-is. I kečči, amek tameṭṭut-ik?" Irra-yas-d, inna-yas: "Tameṭṭut-iw, anef-as kan." Inna-yas: "A wellah ar deg unebdu iɛeddan, deg ṣṣif-nni, ad nruḥ ad nesɛeddi les vacances lwaḥi, am d-nekk atayen uqbel-i, wa zɣaleɣ uqerruy, nettat iwet-itt ɣer yiles. Igguma ad iqqel ɣer daxel, tegguma ad tessusem." Yiwen wergaz yediguti deg tmeṭṭut-is deg tiget n wayen i s-tessutur i s-teṭṭalab, lammi d yiwen wass iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Ayhuh, ayhuh, tenɣiḍ-iyi, dima awi-d, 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 deg leɛmer ur tenniḍ akka-yi ax." Tɛedda tmeṭṭut-is teddem-d acwir, tenna-yas: "Ax tura ɣ-tta, ččar-it-id d lqeṭyan." Nniɣ-ak lqaḍi deg uxxam n ccṛeɛ ittbehdil yiwen, lammi ifuk dayen iḥkem fell-as wissen d acu i yexdem, nni-as: "Wellah ma tettsetḥiḍ ma tettneḥcameḍ i ixedmen akka-yini, ul-ik iban d aberkan akken i iberrik cceɛr uqerruy-ik." Yerra-yas-d wergaz-nni fac iḥkem akken. Nni-as: "Awa ak-iniɣ a sidi lqaḍi, wellah ma ilaq ad tqiseḍ ulawen ɣer cceɛr uqerruy. Lxaṭer a lukan ad nṭil ɣer cceɛr uqerruy, kečči anẓad ur tesɛiḍ d aferṭas." Yiwen d ṭṭbib iruḥ ɣer restaurant ad ifṭer. Lammi d-yusa ugarṣun-nni, ad s-d-yini d acu i sɛan d imečči, iwala-t iɛeṭṭes, irna yesfeḍ anzaren-is s lekmam-is. Inna-yas ṭṭbib-nni: "Tesɛiḍ la grippe?" Irra-yas-d ugarṣun-nni. Inna-yas: "Ala gma, ur nesɛi ara, nesɛa ayen i d-iddan deg la liste n lmenu-nni kan." Yiwen d amecḥaḥ, iwwi tameṭṭut-is ɣer ṭṭbib n yewlan, le dentiste, ad tekkes taɣennust. Lemmi tt-iẓra ṭṭbib, inna-yas: "A madame, tettbin-iyi-d yiwet n tɣennust terka. Irna tettbin-iyi-d ɣur-s azal n 3 iseggasen deg mi tt-id-ibda rekku. Ilaq tettḥadareḍ a madame." Mi d-isla akken wergaz-is kan ineggez-d. Inna-yas: "Amek a docteur?" Inna-yas: "3 iseggasen deg mi tt-id-ibda rekku?" Inna-yas: "Ihi deg mi tella ɣer baba-s uqbel ad tt-aɣeɣ. Jmaɛ liman ihi ur tt-xellṣeɣ nekk, ḥaca d baba-s ur nxelleṣ." Rebɛa yergazen qqimen akka lwaḥi deg tejmaɛt. Yiwen deg-sen yerra ɣer lǧib-is, iddem-d apaki n ddexxan. Iweddef-as-t i wergaz-nni d-iqqimen ɣer tama-ines tayeffust. Inna-yas: "Ax ad tkeyyfeḍ." Inna-yas: "Awah ala, tanemmirt-ik." Iqleb-d ɣer win i d-iqqimen akken ɣer tama-ines tazelmaḍt. Inna-yas: "Ax." Yegguma daɣen. Issuli-d imir agarru, icɛel-it, ittkeyyif-it. Iɛedda iɣaḍ-it lḥal wis rebɛa-nni. Inna-yas: "I nekki, acu mi yeɛni ur yi-teɛriḍeḍ ara?" Irra-yas-d. Inna-yas: "A kečči labud a lbandi ɛelmeɣ tettkeyyifeḍ." Yiwet n tmeṭṭut issextar-itt urgaz-is. Inna-yas: "Ama xir, ad kem-awiɣ ad nruḥ ad nḥewwes ɣer Liṭali neɣ ad m-d-aɣeɣ sensla n ddheb?" Terra-yas-d tmeṭṭut-is, ladɣa meqqer uɛebbuḍ-is. Inna-yas: "Lhar bɣiɣ ad yi-tawiḍ ɣer Liṭali, surtout yakan sliɣ nnan-d irxes ddheb dinna." Inna-yak isli d teslit, ussan imezwura deffir tameɣra-nsen, qqimen akka yiwen wass ttmeslayen. Inna-yas-d wergaz-nni i tmeṭṭut-is. Inna-yas: "A m-iniɣ tidet a tameṭṭut, yak lɛali wi d-iqqaren tidet." Inna-yas: "Ma ulac aɣilif," inna-yas, "ufiɣ-d kra n leɛyub zzey-m, ma la nniɣ-am-tent-id wicqa ur tzeɛfeḍ ara." Terra-yas-d tmeṭṭut-nni. Inna-yas: "Ɣas ur ttɛettib ara iman-ik, leɛyub-iw ara yi-d-tiniḍ ɛelmeɣ yes-sen. Wellah lukan ur d leɛyub-nni tilaq ur yi-teṭṭireḍ kečči. Ilaq iṭer-iyi-d wi llan axir-ik." Inna-yak yiwen d amakur ibedd-d gar ifassen n lqaḍi deg uxxam n ccṛeɛ. Inna-yas-d lqaḍi: "Mbeɛd akka-yi tesqerrteḍ-d belli d tidet tukreḍ taḥanut n wergaz-ayini. Lameɛna iwumi i tkecmeḍ sin iberdan, lukerṭa tukreḍ-d d abrid kan?" Inṭeq umakur-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "D tidet a sidi lqaḍi, kecmeɣ sin iberdan, lameɛna tukerṭa abrid kan i d-ukreɣ. Laxaṭer tikkelt tamezwarut mi kecmeɣ tḥanut-is n lqecc, ukreɣ-d lqecc n lxalat, wwiɣ-as-ten-d f ddemma i tmeṭṭut-iw. Lammi d-wwḍeɣ teẓra-hen, ur s-ɛjiben ara, terra-yi tmara, uɣaleɣ-d rriɣ-ten-d, wwiɣ-d widak nnaṭnin i s-iɛejben." Inna-yak deg sbiṭar imehbal neɣ iderwicen, yiwen ixeddem dinna d l'infirmier, iwala-d yiwen umehbul, icudd la brosse à dents neɣ tabrust-nni n tɣennusin s lxiṭ, izzuɣur-itt deg lqaɛa am akken izzuɣur-d aqjun. Iɛedda yebɣa ad iqeṣṣer did-s, isteqsa-t, inna-yas: "Amek yettili uqjun-ik ass-ayi?" Yerra-yas-d umehbul-nni. Inna-yas: "Waqil ula d kečči daɣen tebda-k-id lehbala. Yak tettwaliḍ belli d tabrust mačči d aqjun." Nnak yiwen d amerkanti deg Lurup, yesɛa yiwen umeddakel-is d imḍebber ameqqran deg yiwet n tmura n Lafrik. Yiwet n tikkelt irzef ar ɣur-s, ɣer uxxam-is. Amerkanti-agi mi d-iẓra yelli-s n umeddakel-is, yebɣa ad tt-ixṭeb. Lmi tt-id-issuter s tmeslayt ɣer baba-s, yenna-yas: "A lukan ay tt-tefkeḍ, ad k-d-fkeɣ ayen tewzen d ddheb." Irra-yas-d umeddakel-is, baba-s n teqcict-nni. Yenna-yas: "Ihi ay tefkeḍ akud neɣ lweqt, ḥwajeɣ azal n wayyur, ccher." Irra-yas-d umerkanti-nni. Yenna-yas: "Aw, ayyur akked akemmal i teḥwajeḍ bac ad txemmemeḍ ma la yi-tt-id-tefkeḍ neɣ ala?" Yerra-yas-d umeddakel-nni-ines, baba-s n teqcict-nni. Yenna-yas: "Xaṭi," yenna-yas, "ccher-ayi bac ad tt-sseččeɣ akken iqwem. Tusma tzid deg lmizan." Tanemmirt-nwen mi tellim did-neɣ almi d tura, inim-aɣ-d tura aniti taseḍsayt i wen-iɛejben akteṛ n tiyaḍ. Ar timlilit.